أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عمر وعائشة radhiyallahu anhuma qala, dan dari Ibnu Umar dan Aisyah radhiyallahu anhuma qala, mereka berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna bilalan yu'azzinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadiya ibnu ummi maktub wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, muttafaqun alaih wa fi akhirih idraj. Kata Nabi, inna bilala, sesungguhnya Bilal, yu'azzinu bilailin, azan di waktu malam. Nah, ini azan subuh nih. Jadi sebelum waktu subuh udah ada azan. Sampai sekarang juga di beberapa daerah kalau subuh itu azan 2 kali. Jadi azan sebelum waktu subuh, kemudian yang kedua azan pas waktu subuh. Jadi Bilal azan pada waktu malam. Fakulu washrabu hatta yunadi ibnu ummi maktub, maka makanlah dan minumlah. Kata Nabi, silakan kalian makan dan minum. Ini hadis atau Bilal azan ini pada waktu bulan Ramadan. Hatta yunadi ibnu ummi maktub, hingga menyeru atau hingga azan Ibnu Ummi Maktum. Kalau Ummi Maktum itu azan, maka itu berarti sudah masuk waktu subuh. Waktu Bilal azan yang pertama itu belum masuk waktu subuh. Jadi sekali lagi saya katakan tadi, di beberapa daerah itu ketika waktu subuh ada azan 2 kali. Azan yang pertama buat membangunin, azan yang kedua masuk waktu subuh. Wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqalu lahu asbahta asbahta. Ummi Maktum adalah seorang laki-laki buta yang dia tidak menyeru atau dia tidak azan sehingga dikatakan kepadanya asbahta asbahta. Jadi disuruh dulu ya, sudah masuk waktunya maka silakan azan. Jadi kalau Ummi Maktum yang azan berarti memang benar-benar sudah masuk waktu subuh. Muttafaqun alaih, hadis muttafaqun alaih wa fi airihi idraj. Dan pada akhir daripada hadis ini adalah bukan perkataan Nabi, yaitu mulai dari kalimat wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, itu bukan perkataan. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Bilalan azana qabla al-fajri
Fa'amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayarji'ah fayunadiya ala innal abda nama rahu Abu Daud wa da'fa. Dan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Bilal azan sebelum fajar. Bilal azan sebelum waktu subuh. Fa'amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayarji'ah, maka lalu memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Bilal untuk kembali, supaya kembali ke tempat azan. Fayunadi, maka lalu menyeru, kata Nabi, ala innal abda nama, ingatlah sesungguhnya hamba-hamba itu, orang-orang itu nama masih dalam keadaan tidur. Rahu Abu Dawud wa Dawahu, hadis riwayat Imam Abu Dawud dan juga dilemahkannya. Kalau di kita itu sebelum waktu subuh biasa baca tarhib, ya, tarhib atau kalimat-kalimat thayyibah yang lain. Misalnya setengah jam sebelum waktu subuh atau 15 menit sebelum waktu subuh itu membaca kalimat-kalimat thayyibah seperti tarhib. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza sami'tumun nida'a faqulu misla ma yaqulul mu'azzin, muttafaqun alaih. Dari Abi Sa'id Al-Khudri telah berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza sami'tumun nida'a, apabila kalian mendengar panggilan azan, faqulu mislama yaqulul muazzin, maka ucapkanlah seperti apa yang diucapkan oleh muazzin. Muttafaqun alaih, hadis Imam Bukhari Muslim. Jadi misalnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, jika kita ucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, ketika mengucapkan seperti apa yang diucapkan oleh muazzin. Walil Bukhari an Muawiyah radhiyallahu anhu misluh, dan bagi Imam Bukhari dari hadis Muawiyah radhiyallahu anhu seperti itu juga. Wali Muslimin an Umar radhiyallahu anhu bi fadlil qauli kama yaqulul muazzin kalimatan siwal hayy alatain fayaqulu la haula wala quwata illa billah. Dan bagi Imam Muslim hadis dari Umar radhiyallahu an bi fadlil qauli, tentang keutamaan bacaan atau ucapan kama yaqulul muazzin, seperti yang diucapkan oleh muazzin, kalimatan siwal hayy alatain. Jadi seperti itu juga, satu kalimat kita ikutin apa yang diucapkan oleh muazzin. Siwal hayy alatain, kecuali dua hayya ala, ya, hayya ala sholah, hayya ala falah, kecuali itu kita tidak ngikutin muazzin. Fayaqulu, maka ucapkan la haula wala quwata illa billah. Ketika muazzin mengucapkan hayya 'alas shalah, kita ucapkan bukan hayya 'alas shalah, tapi la haula wala quwata illa billah. Begitu juga dengan hayya 'alal falah, selebihnya sama. Wa an Utsman bin Abil As radhiyallahu anhu qala ya Rasulullah ij'alni imamal qaumi, faqala anta imamuhum waqtadi bi'ad'afihim wattakhiz mu'azzinan la ya'khuz ala azanihi ajran.
Dan dari Utsman bin Abil As radhiyallahu an telah berkata, Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ij'alni imama kaum, jadikanlah aku pemimpin daripada kaumku. Faqala, maka jawab Nabi, anta imamuhum, kamu adalah imam mereka. Waqtadi bi'ad'afihim, dan perhatikanlah orang-orang yang lemah di antara mereka. Wattakhiz muazzinan la ya'khuzu ala azanihi ajran, dan angkatlah seorang muazzin yang tidak mengambil daripada itu azannya apaan? Ajran, upah. Jadi cari muazzin yang kagak pakai minta upah, itu lebih bagus bagi kalian. Diangkat seorang muazzin di mana kalau dia azan tidak mengambil upah, tidak meminta upah daripada azannya. Perhatikan orang-orang yang lemah di antara mereka. Makanya juga kalau kita jadi imam dalam sholat 5 waktu, kalau seandainya banyak orang yang lemah di jamaah kita, maka kita jangan berpanjang daripada bacaan sholat kita. Ya. Kita ukur juga kemampuan mereka. Kecuali sendiri, ya, kecuali sendiri. Jangan dibolak-balik. Jalan sendiri mau kuliah kulhu mulu. Giran lagi imam jamaahmu yang panjang, jangan begitu. Ya. Kita lihat. Kan biasa ada aja tuh jamaah kita yang orang sudah lemah, apakah tua atau udah sakit-sakitan, ya kita mesti perhatiin dia juga. Yang kita merhatiin diri sendiri, apalagi ada nafsu di situ. Jalan sendiri kagak begitu, yang pendek-pendek aja. Ya salah tuh, terbalik. Akhrajahul khamsah wa hasanuhu Tirmizi wa sahihul Hakim. Dikeluarkan hadisnya oleh Imam yang 5 dan dihasan oleh Imam Tirmizi dan disahkan oleh Imam Hakim. Wan Malik ibni Huwairithi radhiyallahu anhu qala lana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iza hadaratis salatu falyu'azzin lakum ahadukum. Al hadis akhrajahu sab'ah. Dan dari Malik bin Huwairis radhiyallahu an telah berkata, bersabda kepada kami siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza hadratis salatu, apabila hadir atau telah masuk waktu sholat, fal yu'azin lakum ahadukum, maka hendaklah azan ya bagi kamu siapa? Salah seorang di antara kamu. Ya udah azan. Kita kebetulan ada di musola, misalnya berlima, salah satu mesti azan. Ya. Jangan suruh-suruhan mulu. Udah lu aja, lu jangan begitu. Karena menunda-nunda waktu. Ya. Azan aja udah. Al hadis akhrajahu sab'ah, dikeluarkan hadis ini oleh Imam yang 7. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, iza azanta fatarsal wa iza aqamta fahdu waj'al baina azanika wa iqamatika miqdara ma yafrugul akilu min aklihi. Al hadis rawahu Tirmizi wa da'afa. Dan dari Jabir radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Bilal, kata Nabi kepada Bilal, iza azanta fatarassaq, apabila kamu azan maka
dilambatkan. Azan itu lebih dilambatkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dipisah. Wa iza aqamta fahdur, dan apabila kamu iqamah maka hendaklah dipercepat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, beda. Kalau tadi satu Allahu Akbar, kalau qomat Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau azan dilambatkan, kalau iqamah dipercepat. Waj'al baina azanika wa iqamatika miqdara ma yabrugul aqilu min aklihi, dan jadikanlah di antara azan engkau dan iqamah engkau seukuran ma yabrugul aqilu min aklihi, seukuran orang selesai makan daripada yang dimakannya. Kira-kira orang makan, misalnya pas lagi nyendok dia makan azan, seukuran tuh orang rapi makan, nah baru qomat, mungkin 10 menit ya. Iya, 8 menit misalnya, jangan terburu-buru. Seukuran orang makan selesai daripada makan, tapi kagak nambah. Ini pun nggak pakai cerita nambah, dan ukuran makannya yang standar, yang biasa. Al hadis rawahu Tirmizi wa da'afahu. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan juga dilemahkan olehnya. Walahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol la yu'azzinu illa mutawaddi wa da'afahu aidan. Dan bagi Jabir dari Abi Hurairah radhiyallahu an, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'azzinu illa mutawaddi, jangan azan kecuali orang yang berwudu. Termasuk sunnahnya di situ. Ada adab di situ ya. Ketika kita ingin azan maka hendaklah berwudu. Walahu Ziyadini Al-Haris radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man azana fa huwa yuqim wa da'afahu aidan. Dan baginya dari Ziyadin Al-Haris radhiyallahu anhu telah berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa man azana, siapa saja yang azan, fahuwa yukim, maka dia yang qomat. Wa abahu aidan, tetapi dilemahkan hadisnya ya. Tapi juga ada yang pakai ya. Dikatakan kalau azan dia yang qomat dia ya. Ada juga yang begitu ya, tapi ini hadisnya ini lemah ya, hadisnya ini lemah. Maksudnya nggak jadi perdebatan ya, nggak usah jadi perdebatan. Kalau hadis dhaif itu sebagai fadailul amal aja. Wali Abi Dawud min hadisin Abdullah ibn Zaidin radhiyallahu anhuma annahu qala ana ra'aituhu ya'nil azan wa ana kuntu uriduhu qala faqim anta wa fihi dafu aidan. Dan bagi Imam Abi Daud dari hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu bahwasanya dia berkata, ana ra'aituhu ya'nil azan, aku bermimpi bahwasanya aku azan, wa ana kuntu uriduhu, dan saya menginginkannya. Tapi Nabi sudah menugaskan Bilal untuk azan ya, Bilal yang biasa untuk azan. Tapi ini salah seorang sahabat Nabi ya mengatakan, aku bermimpi azan. Qala
fakin anta, maka kata Nabi, maka komatlah kamu. Artinya pada hadis yang satu lagi, yang azan Bilal, tapi yang komat yang lainnya beda. Wafihi pun aidan, dan pada hadis ini juga dilemahkan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muazzinu amlaku bil azan wal imamu amlaku bil iqamah. Rawahu Ibnu Adi wa da'afahu oleh Baihaqi nahuhu an Ali radhiyallahu anhu min qauli. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu telah berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muazzinu amlaku bil azan. Muazzin itu mempunyai kuasa dengan azan. Ya. Si muazzin memang udah tugas dia, si muazzin dikuasa dalam azan. Udah masuk waktunya, dia udah tahu udah masuk waktu, maka dia azan. Agak pakai ada yang nyuruh, ya, agak pakai ada yang nyuruh. Kalau orang udah mau azan, dalamnya tukang azan, orang yang azan. Wal imamu amlaku bil iqamah. Sedangkan imam, ya, lebih memiliki kuasa dengan iqamah. Misalnya orang mau iqamat, dilihat yang biasa imam ngasih kode. Nanti imam begitu, karena kalau iqamah itu kuasa imam, kalau muazin itu kuasanya di azan. Imam kasih kode, nah baru ada yang qomat, maksudnya begitu. Ada juga yang repot, imamnya belum nyampe, tiba-tiba ada yang qomat. Di situ yang kagak biasa imam semua bisa jadi kesel. Iya, orang main komat aja, imamnya belum nyampe, karena emang kuasa imam di situ. Udah imam udah nyampe, lu baru komat gitu. Atau misalnya udah ada imam di situ, imam ngasih kode komat gitu. Jadi kaget main komat aja lagi, imamnya belum ada. Udah main tengok-tengokan. Nah, yang belum ada udah komat. Mungkin jamaah biasa di situ. Orang dari mana gitu tahu-tahu iya. Komat kan. Itu dia kagak adab. Iya. Ya masih maju dah. Pas kita takbir, ada satu orang yang maju di kagak biasa imam, pas mau takbir, suara imam dehem. Makin bingung dah. Rahu Ibnu Adi, hadis saya Ibnu Adi. Do'afahu, kan tapi juga dilemahkannya. Oleh Baihaqi nahu an Ali radhiyallahu anhu min qaulihi. Dan bagi Imam Baihaqi juga seperti itu dari Sayyidina Ali radhiyallahu an min qaulihi, daripada perkataannya. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu du'a bainal azani wal iqamah. Rahu Nasai wa Sahih Ibnu Huzaimah. Dari Anas radhiyallahu an telah berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu du'a, tidak ditolak doa antara azan dan iqamah. Salah satu waktu yang mustajabah adalah antara azan dan iqamah. Kita situ diperintahkan untuk berdoa antara azan dan iqamah. Waktu mustajab tuh. Kalau yang datangnya orang udah komat terapi baru nyampe, ya buru. Rahu Nasai, hadis riwayat Imam Nasai dan disahkan oleh Ibnu Huzaimah.
Wa an Jabirin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man qala hina yasma'un nida Allahumma rabb hazihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilah wal fadilah ab'atsu maqama mahmudanil ladzi wa'ta innaka la tukhliful mi'ad halat lahu syafa'ati yaumil qiyamah arajahu arba'ah. Dan dari Jabir radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala, siapa saja yang membaca hina yasma'un nida, ketika mendengar itu panggilan azan, ya, selesai azan dibaca Allahumma rabba hazihi da'wati tammah, ya Allah Tuhan yang menguasai panggilan yang sempurna, panggilan azan maksudnya, wassalatil qaimah, dan juga salat yang akan didirikan, ati sadina Muhammadanil wasilah wal fadilah, berikanlah kepada baginda Nabi Muhammad wasilah, kedudukan yang tinggi, wal fadilah, dan juga keutamaan-keutamaan, wab'asu maqama mahmudanil ladzi wa'tah, dan bangkitkanlah dia Nabi Muhammad maqaman mahmudan, pada maqam, pada tempat yang terpuji, allazi wa'tah, yang kau janjikan, telah engkau janjikan ya Allah, maka bangkitkanlah Nabi Muhammad pada tempat yang terpuji. Innaka la tukhliful mi'ad, biasa kita tambahin innaka la tukhliful mi'ad. Halat lahu syafaat yaumil qiyamah, maka halal bagi orang tersebut syafaatku, kata Nabi, pertolonganku pada hari kiamat. Jadi kalau kita selesai mendengar selesai azan, kita baca ini, jangan kagak baca Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qaimah ati sayyidina Muhammadanil wasilah wal fadilah wab'asu maqama mahmudanil ladzi wa'tah innaka la tukhliful mi'ad. Ahrajahul arba'ah, itu akan disilah imam yang 7, yang 4. Kalau pertama kali azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu kemarin itu bacaan itu, marhaban bizikrillahi ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bil qailina Allah, marhaban bisolawati wa ahla, maka Allah akan berikan kepada orang tersebut 1000 kebaikan dan dihapus 1000 kejahatan dan ditinggikan derajatnya 1000 derajat, dan juga nanti akan mendapatkan syafaat daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Udah palit. Udah didengerin. Udah. Marhaban bi zikrillahi ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bil qailina Allah, marhaban bisolawati wa ahla. Ada di acara yang kemarin di haul belum buka. Ya. Udah buka sih Ustaz, cuman suaranya apa sih, kretek-kretek nggak begitu jelas. Kemarin tuh kami di luar, spontan, jadi ke dalam, jadi jauh dari ini. Suaranya nggak jelas Ustaz. Iya gitu. Tapi yang komandan deh. ألا بذكر الله تطمئن القلوب لا إله إلا الله
محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الفاتحة إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه وجميع أولياء الله وأشفياء الله خصوصا سادتنا النبويين وأولياء الكون أجمعين ثم إلى الله مشي الذكر والتوحيد بسيد وبعشاء وبعض وسماكندي وسيدنا الحبيب الله عبد الرحمن العطاس وسيد علي بن عبد الله وارس والحبيب عيسى بن محمد الحبشي والحبيب علي بن حسن العطاس وسيد أحمد عبد القادر وبعشر وسيد محمد أحمد بن مسبوس وجميع مشايخ الذكر والتوحيد أينما كانوا هلت الرحمة والمغفرة ويحيينا على لا إله إلا الله ويتوفانا عليها ويوفقنا بحقائقها ويلزمنا طرائقها ويجعلنا من خواش أهلها ومن الذاكرين الله كثيرا في خير وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للغفور للعبد ذي الغرور وضعف الأمور وحمقة الهبور وصلاة الله دواما وسلامه تماما على من يجي إماما ولأنبياء ختاما وعلى الآل الكرام وصحبك النجوم بقدوة المرام للعرب والعجام يا ربنا اعترفنا بأننا اغترفنا وإننا أشركنا وعلى لظى أسرفنا
واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جهة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول مضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد حبي وآله وصحبه عداد دش شربي والحمد للإله في البدء والتناهي وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين.